request, Rohingya zobanor ze community toiyar óiye kemfor bútore, e communityr prodán sóho añárar muháddis sáheb huzur muhtarom sáheb damat barakatumul aliya borabor sóho Hozrote Hanif Rageb sáheb rahmatulláhi alai ei báca toiyar gorí giyé. Ar añárar muháddis sáheb huzur tará beggúne miliyóre báca iyanore ektetam gorér, etmam gorér, cúndoijjo zahér gorér, zatilla cúndoijjo óibolla. Onorár hañsé request tákibo de, onorá e fozaile amal lore Rohingya bácar mazé banai félo. Kiyá añárar góror modde agor maa boin ókkole Urdu fori faittó. Ehón ar moktobot zaiyóre Urdu foronor sorca íba báñgi zargói. Agor maiyafuainde éçe zuan ói zaitói, kintu fonná fori góre zai zaitói duwa. Ehónor maiyafuain, ehónor zun moktob soler, éçe bútore ar fozaile amal beci zaibar in dui ekzone foraile forar, ar ruine arek laine fonná forar, hoito madrasat golai diye, hoito hefzahánat golai diye, ar ibáttu mahrum ói zargói. Tóile ene tene dour solor de íbar mazé Urdu foraiyá homi zaibói. Fozaile amal buzóiya, muntahab hádis buzóiya, ar beci zaibar buzóiyar hár homi zaibói, age beci accíl. Ei hísabe ze request án goríbolla sair, Rohingya zobanor ze community onorá asón, meherbani goríyore e fozaile amal zibá uggwá oitijjobahí kitab, zibá zug zug dóri soli aiyér, zibár maiddóm di cúdu lokkó no, miliyon miliyon manúic tobligi wala boni, akhlak wala boni, cúndoijjo zibon gothón gorér, e kitab ibáre inkar gorónor ar honó torika nái. Bohú batel ókkole, bohú ki hoó de endilla, e fozaile amal birodítakari ókkole añára neçot dekkí, sorasori dekkí, kintu honíkkar takot aij foijjonto eddur no óiyo, fozaile amalore dafon goranor moto endilla takot aijjó honíkkattú foida no óiyo. Cesta goijjíl kintu, hoó de eçé zoif hádis asé, zoif hádis ki hoó de Abu Dawud Córifor bútore nái? Ziín añára Abu Dawud Córif fori aiccí, Nasai Córif fori aiccí, Ibne Maja fori aiccí, e kitabor bútore hádis ibá zoif, endilla hádis bout fori no óiye, toi ibá ke meçir tole dofon goittó no hoór, ar ibáre norom faidé niki ibáre meçir tole dofon goittó hoór de? Ibár dara házar házar manúic din mukí boner, házar házar manúic ki hoó de Allah mukí boner, házar házar manúic mosjid mukí boner, házar házar manúic namazi boner, házar házar maiyafua akhlak wala boner, ibáre niki tanatani goijjé, bout goijjé, kintu honókiyo e fozaile amalore dafon goráibolla, batel hoiyóre gúcona dibolla honíkkattú takot no dóre. Ei hísabe hoitó saidde Allar waste meherbani gorí, ibá uggwá oitijjobahí kitab, musolman ókkolor akida, musolman ókkolor din susto rakíbolla, foriskar rakíbolla, Allah mukí óibolla, din mukí óibolla, e fozaile amal awamolla bohú boro uggwá kitab. Añí en no hoóir, Riyadus Salihin ki añárar koumor, añárar zatir, musolman zatir akida susto óibolla ibá óile no niki? Añí no óibo no hoóir. Osubida ki asé? Riyadus Salihin górot kini rakíban, Buhári Córif kini rakíban, Urdu córa kini rakíban, Muslim Córif kini rakíban, Urdu córa kini rakíban, zoto hádisor kitab asé, proyozon onor góror bútore one laibreri banai felogói. Kintu awamun nasor loiyóre hoñsorite hoñsorite, kélaite kélaite, bortoman somoyor am manúic, awam manúicor zehénor foriborton goríbolla ze sattor obosta óite loiyóre fikir goitte goitte ze fozaile amal bair óiye, ibár bútore ekkán nur asé, meherbani gorí e kitab fore onora, bicéc gorí kemfor bútore Arakanor Rohingya musolman ókkololla, ibáre Rohingya bácar mazé onora ki gorón? Ki hoó de, dubáca gorón. Rohingya bácar mazé ibáre fallon. Zedún góror mazé ehón Rohingya báca foribar de manúic ókkol asé, maiyafuain ókkol foidor, súço baiccá ókkol foidor, e súço súço baiccá ókkol zette fozaile amalor talim loibo, ibá ekdin hoibo de, iskulor mazé zodi fusár gore, tui ki óibolla sós? Ibá añáre no hoibo, añí mastor óibolla sair, añí dhaktor óibolla sair, añí injiniyar óibolla sair, añí biman saloi óibolla sair, añí helikoptar saloi óibolla sair, añí ki hoó de, endilla Honda saloi óibolla sair. Ibá añáre no hoibo, ibá awaz di hoibo de, ustad, sar, añí saidde, añí Hozorot Umoror moto dami sahabaye keram ókkolor moto sahaba bonibolla sair. Subhanallah. Ibá ekdin hoibo, añí Ali rodiyallahu taala anhur moto bahádur bonibolla sair. Ibá ekdin hoibo, Hozorote Hanzalar moto añí bahádur óibolla sair. Ibá ekdin hoibo, Hozorote Hamza rodiyallahu taala anhur moto añí bahádur óibolla sair. Ibá ekdin hoibo, añí Amr bin Jumhur rodiyallahu taala anhur moto bahádur óibolla sair. Ibá ekdin hoibo, añí Hozorote Abu Bakar Siddik rodiyallahu taala anhur moto juan bahádur óibolla sair. Subhanallah. Kiyá? Ibá Hozorot Abu Bokoror fozilot hoçé foijjé? Fozaile Amalot. Hozorot Umaror fozilot hoçé foijjé? Fozaile Amalot. Endilla zette sáhaba ekram ókkolor gótona onor góror mazé zari tákibo, añí Kúdar kosóm gorí hoitó faijjum, incáallah, ekhlasor niyote gorí so, onor somazottú kidnap gorí dur ói zaibo, incáallah. Yían añára hoi mosjid talim, gór talim, toblig wala beggún mocuwarat boile, fañs ham salu asé né ze, alhamdulillah, salam óiye né ze, alhamdulillah, hozana thík óiye, 10-12 zon óiye ze, mosjid talim soille alhamdulillah, góror talim soille alhamdulillah. Bes, halas, mocuwara óigiyoi. Kintu íbar góror bútore no fozaile amal asé, no muntahab hádis asé, no uggúa ki hoó de hádisor kitab asé, ére talim forikká no de. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, tin nombor amol, onor góror bútore fozaile amal kini rakíba, ze awamun nasor zehen foriborton goríbolla fozaile amal aññí de onor góror bútore, góre góre, duane duane besedde dahá zar. Kintu uggúa fozaile amal 200 tiañ, 300 tiañ di kiniyóre góror bútore one fozaile amalolla ekkán zaga goríba. E fozaile amalor wasitaye Allah onor górore cántir gór banai dibo, alhamdulillah. Amol hoón giyé? Ek nombor góror mazé uggúa ki tuliba? Kurta wala. Dui nombor uggúa tufi wala, tar mane tobligi wala. Tin nombor fozaile amal kiniba, 1000 tiañ uggúa. Uggúa 1000 tiañ. 3000 no hono? Hodún? 200 250. Bangla fori zanile Banglat kiniba, Urdu fori zanile Urdu kiniba. Ei ze ki hoó de, añárar request zodi kobul gorí, zodi Rohingya bácar mazé zodi ere bútore zodi fozaile amal loi gorér de óile bas halas, fozaile amal Rohingya bácat fori fariba. Beta international kitab ói giyói, sára biccor world or manúic ókkole fozaile amalore English ot goijjé, Arobit goijjé, Farsit goijjé, hár ek bácat goijjé. Rohingya báca zehetu notun báca óiye, Rohingya bácat ki gorí faitam? Tóile er fore mere muhtaram dustó buzurgó, ar duiyán amol, e duiyán amol aññí edde góror bútore fottí uggúa musolmanor maiyafua morotfuattún mukhosto rakón dorkar. Duiyán amol óilde dua, dua. Uggúa óile Allar dorbarot hoiban, اللهم ارزقنا حسن الخاتمة، اللهم ارزقنا حسن الخاتمة. Ai Allah, añár moot ziyán asé, yíanore ekkán cúndoijja moot diyo. Allah, añáre one musibotor mazé félaiyóre mari no félaiyó. Allah, one añár ektetam gán nicá hánat no goijjó, mod hát no goijjó, zuwa kélat no goijjó, háraf jinis bebsá gorát no goijjó, manúicoré morat no goijjó. Allah, añár ektetam ziyán asé, Allah, one ekká añár ektetam mane ekká cúndor gorí ektetam goijjó, subhanallah. اللهم ارزقنا حسن الخاتمة. Allah, one añár entekal ziyán asé, yíanore ekká cúndoijja gorí goijjó. Ze bohú mobailor modde dehá zar, bohú manúic nomazor imamoti gorér dé, sóidat giyé dé, Allar banda moriyóre sóidar mazé uñti ói táikke, subhanallah. Bohú manúic ól kolima foitte foitte zobanottún hádisor boyan goitte goitte duniyar zominottún entekal ódde dehá zar. Bohú manúic tawaf goitte giyé dé, tawafor mazé foriyóre moriyar goitte dehá zar. Bohú manúic ól hoj goitte giyé dé, Allar eto boro boro bidanor modde sada hore beraiya mora dehá zar né naki no zar? Ai Allah, añár mottán ekká ruza raká halotor mazé, cukkurbaror din nomazor halotor mazé ruza raká obostái moot goijjó. اللهم ارزقنا حسن الخاتمة. E dua ó beci beci foriban. Hoón giyé amoliya? Sairgán giyói. Ar uggúa dua foriba dé, اللهم إني أعوذ بك من موت الفجأة. اللهم إني أعوذ بك من موت الفجأة. Ai Allah, añáre hotát moutottún añáre hefazot formaiyó. Ai Allah, añár zindigir mazé hoto kessú jinis táki giyói. Añí nomaz fori no fari, bouwore hoi zai no fari, añár fuainore hoi zai no fari. Hé Allah, añí folanattú thiañ fair, góror mazé honokiyóre hoi no zani. Añáttu folanaye thiañ fadde, añí góror mazé honokiyóre hoibar suzuk no fai. Hé Allah, añí omuk zagar modde ekzonor gibot goijjílam, e gibotottún añí íbattún maf sai no fari. E hotálla añáre kendilla moot no goijjó. اللهم إني أعوذ بك من موت الفجأة. Hotát moutottún Allah, one ekká añáre hefazot formo. Hotát. Cukkurbaror din jumar nomazor modde imam óle, khotib óle Kuran hadisor nosihat gorer. Abar rati óile ecaror age óite loiyóre, ecaror fore óite loiyóre 10ta, 11ta, 12ta foijjonto maikor awaz sára honó rait nái. Tarfore e muhayyamator bútore, kemfor bútore, kemfor baire, hár ekkán zagar mazé jehalot tari on sára ar honó rasta dehá no za. Cúdu andaijja. Tobligiwalar kodomor obab nái. Tobligiwalar tobligor mazé honó gatthi nái. Age zibá honódin tin silla no di báiye tin silla ola boinné, zibá honódin mosjidor mikká sojida no fore, honódin kodom no de manúic ibáyo kemfor zominot aiyóre hompokke uggúa silla diyé né náki no de? Ebbe no de de ibá tin din óile di. Tóile mane muhtaram dustó buzurgó, tobligor rastattún honó háli nái. Ar zibá ze mar feçor bútore, somazor bútore, hándanor bútore honó alemor honó kuruta foijjonto dehá no za, endilla femilir mazé foijjonto hafeze Kuran toiyar on né náki no? Emon hafeze Kuranor hár barer, mone hoó de fura biccór modde Arakanor musolman ókkole zebábe fuain hafez banar, maiyafuain hafez banar, pitibire barai zaibo fán lage, subhanallah. Táile hafeze Kuranor afrad ó beci dehá zar, ulamaye keram ókkolor afrad ó beci dehá zar, tobligiwalar afrad ó beci dehá zar, songga ó beci dehá zar. Mere muhtaram dustó buzurgó, mastor bonon, daktor bononor torika ó beci dehá zar. Kiyá? Ehón mastor bointo beci elóm foronor zorurot nái, daktor bointo beci elómor zorurot nái. Mobaile sai saire daktor boni giyé. Baire rastat áñçi saiyó na. Daktor, one zodi 20wá daktor lot fan, 20 zonor mazé 18.5 zon, hozon? 18.5 zon mobailottú sai sai daktor ói giyé. Tóile mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, daktoror afrad ó beci, mastoror afrad ó beci, ulamaye keram ókkolor afrad ó beci, songga ó beci. Kintu mere muhtaram dustó buzurgó, endilla hédmotor wasitaye somaz ziyán asé yían to cánti onor hotá. Din bodin din zar, rait ayer, rait zar, din ayer. Aññí edde somazor bútore andaijja kiyólla beci dehá zar. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor amol accíl, إذا حزبه أمر فزع إلى الصلاة. Allar nobi zodi hono abar dahá zar, hono ocántir hóbor dahá zar de óile, hóbor fúna zar de óile, hono ocántir batac dahá zar de óile, ocántir awaz dahá zar de óile, Allar nobi ocánti yíanoré saibólla górottún bair óito de noó. Ocántir awaz fúna zar de óile, íba kiyór awaz aiyér en hoiyóre awazor mikká mutuwajjo óito de noó. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا حزبه أمر فزع إلى الصلاة. Kothinottu kothin bifod musibot deikké Allar nobi cúza uzu banaiyóre kamarat guli, rumot guli, mosjidot guli dui rakát namaz fori dito, subhanallah. Táile mere muhtaram dustó buzurgó, zendilla musibot dahá zouk na keno, e musibot yíanottún asroy loibolla, e musibot yíanottún fana saibolla, musibot yíanottún dure tákibolla, musibot yíanottún dure óibolla, yíanor córarotottún, zillotittún basibolla Allar nobi duñri zaiyóre, bar kúlo zaiyóre córik óito de noó. Sahabaye keram ókkolore dawot diyóre, uzu bananor fore mosjidot guliyóre dui rakát namaz forito, subhanallah. Táile musibot dekíle Allar nobi mosjidor mikká mutuwajjo óito, namazor mikká mutuwajjo óito. Ar añára musibot dekíle, musibot yían ki óiye de hoiyóre gura fuaye zaiyóre yían mazé fet laga diyóre tiya, han laga diyóre tiya, muk laga di tiya. Musibot hól goríbolla, somadan goríbolla. Etolla na, hoziya de de dunizon dai zagói ne, ítara bazi zagói. Saitó giyé de ítara, ítarattú zaiyóre, karagarot zaiyóre, bát háiya fore. Noóile tui ki eçé, tui soman. Eçé rastattú zabi somma duwa, hono hono somoi zara salak sotur asé, yaba bebsa goré duwa, ítara onno hon gorí fisór rastar mazé ki hoó de, fisór sidottú na zaga asé de yíanot rakí di. Táile abar betailla óile to duñrat mari de, agói gari tiya garaile sek gorí dóri faribo, hon lagile otoba betailla óile gari de félai zaibo driver. Lastot zaiyóre fóoccá mikká uggúa boi táikki dé, añáttu kissú nái, eçé ar ki óibo? Ite zaiyóre bazi zagói. Eçé fiyottú yaba dahá zar, ín tor óibo. Itará yó asami daháibolla, ful baribólla, dhigri baribólla, ibáre loi zaiyóre, ki hoó de, zaá taá diya forer, hattús mattús zaá diya forer, beggún diyóre, bas, ofora dibo goi. Etolla hár ekkán zagar mazé kodom dibar age, کام کے پہلے سوچ لے انجام۔ Age sinta goríba, eçé honó hawaiye háiyore honó bogar funot bazai der né. Ítara hái zaiboi, suri gorí suri gorí zaiboi, dhahañthi gorí dhahañthi gorí zaiboi, foóiccá ammár házi bazi ó bai zaiboi. Etolla mosibot deikkó, osubida dahá giyé, ferecani dahá giyé, fáñt gorí baári óiba de no. Age Allar mikká mutuwajjo óiba, touba istigfar goríba, Allah, ó Allah, mosibotor hóbor fúna zar, mosibotor batac dahá zar, Allah, ekmatro somadanor rasta, Allar nobi ze amol goittó, amol yián, yiánor nam óilde nomaz, subhanallah. Yíanottú biyaram óile górot fori táki de. Sáhaba keram ókkolottún osubida óile nomaz foribólla hoçé zaito? Mosjidot aiyóre assór loito de, Allah, e nomazor wasitaye zeno añár ruk bála, añár somossar somadan ó, maiyafua biya di no farir, morotfualla bou aní no farir, añár fua ziyólor súrai no farir, góror mazé bazar hóros nái, beggún sikissár muhtáj, biyaraimma, dhaktoror hañsé loi zanor moto takot nái. Sáhaba keram ókkol mosjidot ai át tuliyóre Allar dorbarot hoito, "Istainu bis sabri was salar" misdak boni nomazor maddom diyóre sobor gorito, Allaye gaebottún bebosta gorí dito, subhanallah. Ar añárar bútore zodi honó manúic musibotot foijjé de óile, bas, íba tobligor boro amir sáb óiliyo, buijjó né ze, oror hátar ban no diliyo, edin óite loiyóre musibot yián zetodin somadan no, edin óite loiyóre ar góror bútottún bair no, duanor sirottú bair no, bazarottú bair no, suza górottú neeli duanot, duanottú neeli bazarot, bazarottú neeli abar wafes górot, mosjid ar no aiyé. Ar mocorattú aile, kira amir sáb hoçé giyói, huzur age beci nomaz foitto, maistor sáb age beci nomaz foitto, hon nái kiya? Hoóde ekkán bifodotot asé, musibotot asé. Tóile musibotot foille sáhabaye keram ókkol Rosulor torika onuzai mosjidot golito, ar añárar amol ekebare uldha, musibotot foijje bas, mosjidor ikká hán bosora, ettar noi, ek kumotot beggún céc gorí bade mosjidot zai. Ebar bastob amol, añárar bastob amol. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, tóile soledde hálotor mazé añárar bútore jahalot tari ói zargói de, andaijja giri beci dahá zadde, andaijja ekkán dahá zadde óile yíanor somadanor rasta bair gorí no zanidde etolla, mosjid sári didde etolla. Hoóde eto waz, eto awaz, tarfore manúic hedayotor rasta daiyedde no dekír. Hoto yaba tabletor hotá hoóire urai félar, mosjidore ki hoóde foriskar banai félar zaiti. Munajat gorí hañdi rañdi, Allah, yabattún añárar hefazot formo, tabletottún añárar hefazot formo. Tó hoóde ki mosjidor sairó dhákottu tablet bebsayi hoóde, eçé waze ki óibo hoó. Asóle hotá sóhi, añára hoói zargói, gai zargói, kintu honókiyottún yíanor asór noforér zehénor mazé. Kiyá? Zibá hoói zargói maik dóriyóre, awaz dóriyóre, íbar feçor bútore honó honó somoi yaba tabletor górottún hána háiyóre baáire aiyóre waz goittó boicé de asé. Buijjó né ze, zibá waz goittó aiccé moulana sáb fori tori loi, bout gorom mazé, zabar somot mazé fokot furai thiañ gólai diyé, 8000 thiañ, 9000 thiañ. Ar zone fon goré de, "Huzur, ho thiañ diyé?" "Ó mare, 8000 thiañ, 9000, 10000 thiañ furai diyé." Huzur, macállah, be feçot be ki hoó de, onora gurai diyé cúndor gorí. Ek thiañ hálali thiañ sára, ekkán hárami thiañ onor fokotot goillé. Etolla ehón solodde hálot endilla añárar. Añára nomás fori mosjidot zai, ar añár góror mazé ki hoó de baleg óiye de morotfuain, baleg óiye de maiyafuain gúmot táki giyói. Kintu aññí tobligi wala, alem, imam, khotib, aññí nomás foittó giyói mosjidor mazé, kintu añár fuain gúmottú no uçé. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, Allah pak Rabbul Alamine Kurane Kerimor modde formar, "كنتم خير أمة أخرجت للناس." Tuáñra óilde behétor ummot. Allah taala hoódde, tuáñra behétor ummot. Tuáñrare bair gora giyé de manúicor faida foóñsaibolla, manúicolla bair gora giyé. أخرجت للناس، أي لنفع الناس. Mufassirine keram ókkole tafsir gorer, mere muhtaram dustó buzurgó, Manúcollá bair gora giyé mani, manúcollá faida foóñsaibollá aññí edde onoré bair gora giyé. Ó tobligi sáti, alem, ulama, mastor, daktor, injiniyar ól, aññí mastor sáb, fozorottor maikor awaz fúniyóre mosjidor mazé nomás foitto ailám. Aññí alem sáb, imam sáb, hodib sáb, waez sáb, fozorottor maikor awaz fúniyóre mosjidor mazé nomás foitto ailám. Añár góror dháke dandak bandak dorza ehóno foijjonto bondo. Añár angul diyóre, saf diyóre uggúa thulki foijjonto mari nosailam. Tóile Allar Kuranor maksód, ayator maksódor muhálafoti amol. Allah hoiyé dé manúcor faidalla añáráre bair gora giyé. Ar aññí hoiddé, añár nizolla aññí nize bair goijjí, aññí nomás aññí foijjúm, añáttu ar zonor ká thukka diya foribó. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, baf zodi nomazi ó, ma zodi nomazi ó, future zodi nomazor hókum nogoré, góror bútore maiyafua asé, maiyafuare nomazor zodi hókum nogoré, ma, onore nomazor hono mullo nai. Ó baf, onore nomazor hono mullo nai. Allah taala Kurane Kerimor modde formar, يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا. Ó imandar manúc ól, age nizor nofsore nize basaiba, tin silla diyóre. Nizor nofs ziyán asé, yíanore foriskar banaila. Ek silla diyóre nizor nofsore foriskar banaila. Ó alem sáb, 12 bosór madrasar modde one onor nizor nofs ziyán asé, yíanore foriskar banaiyó. Ó mastor sáb, daktor sáb, one dirghodin foijjonto daktori elóm hásil gorí, mastori elóm hásil gorí, kissú na kissú one aherot hásil gorí faijjó. Hoito onor nizor nofs ziyán asé, yían foriskar óiye, onor nofsore one jahannamor oinottú basaiyó. Etolla one sembar bondo gorí, ore daktorhána bondo gorí, nomazor thaim aile nomaz foitto aito laiggó. Ó duainna bái, onor tobligor harone, tobligor wasetaye onor nofs ziyán asé, yían foriskar óiye buli, maikor awaz fúnonor fore one mosjidor mazé nomaz foitto aito laiggó. Ó alem sáb, one maikor awaz fúniyóre onor kolob foriskar óiye dé, etolla one nomaz foitto aila. Kintu one abiccor mazé onor góror dandahor bandahor manúcore nomazolla dawot dila né? Ó daktor sáb, one sembarottún bair óito laiggó, daktorhánattún bair aito laiggó. One abiccor mazé dandahor manúc, bandahor manúcore nomazor dawot diyóre aiccó né náki no aiyó? Ó mastor sáb, azan donor fore fore nomaz foribólla aila. Onor 1000, 2000 foijjonto ekkán iskulor mazé student táke. Onor private-or modde ek óite loiyóre 10 zon, 20 zon, 30 zon foijjonto onor centre-or modde, onor room-or modde ze student ókkol fonná hásil gorer, one ze nomaz foitto aito laiggó, onor student ókkolore nomazor one dawot dila né? Ó tobligi sáti, one dukan bondo gorí abiccor mazé onor duanor mazé accíl manúc ólore one nomazor dawot dila né náki no do? Ó ma, one adá raittú uçíyore, one thánda faní diyóre uzu banaiyóre onor nomaz one foitto laiggó. Onor góror mazé maiyafua gúmot táki giyói, e maiyafuare one nomazor dawot diyóre. Ó baf, one tobligot somoi donor fore onor nofs foriskar ói giyói, tazkiyatun nofs onor fore one mosjidor modde maikor awaz fúniyóre nomaz foitto aito laiggó. One onor góror modde 10 bosóror uore, 12 bosóror uore baleg ói giyé dé morotfua asé dé, e morotfuare sáti goríyore mosjidor mazé aibólla dawot diyó né náki no do? Onor nofsore one jahannamor oinottú basaiyó. Erfore Allar Kuranor ayat onuzai, وأهليكم نارا. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, erfore onor fuain, onor ahal wa iyal zun asé unore jahannamor oinottún basaibólla hoói, one jahannamor oinottú basaiyó né náki no basó? Ó ma, duniyar zominor mazé onottún buzonor no aileyó, dui sók zeéñtte bondo ói zaiboi, onottún eke eke somosto proshno beggún Allah taala kudurotor maddome feresta diyóre onottún sual goríbo. Etolla añára nizor nofs nize foriskar banaiyóre tobligi wala boni giyói, mufti sáheb boni giyói, muháddis sáheb boni giyói, mastor sáheb boni giyói, dhaktor sáheb boni giyói, imam sáheb boni giyói, hótib sáheb boni giyói. Ar serak ziyán asé yíanor tole ehóno foijjonto andár táki giyói. Ehótolla maikor awaze añára edonor góror bútoror andaijja ziyán asé yíanore dur no gorér. Añí edonor nomaz ziyán asé yíanor waze tái góror bútore andaijja ziyán asé yían bóle dur no gorér. Zibá marer, haçer, dórer, zibá kidnap gorér, ítar bafor femilir hóbor loiso, hoito bafe ek silla di, noóile tin silla di. Hoito bafe alem, hoito gusti alem, hándan alem. Hoito maa salatut tosbih namaz fore, hoito maa ecrakor namaz sári no de, baba ecrakor namaz sári no de, ekkán na ekkán amol asé. Kintu e futore jahannamor oinottú basonor rasta ziyán asé, ektiyar no gorí de, añáru nai goijjí, añár fuzzíaindóre añí jahannamottún basaibar rasta ektiyar no gorí de, etolla aijja añár fuzzíainde bafor izzot, maar izzot, bafor somman, maar somman, somazor mainno na goinno na maincór somman, faijja thíyaró sommani uthádde, aijja pitibir manúice dekér hon farar fua, haró fua, haró nati, beggún manúic ókkolor hane hane ónna naki noór. Etolla mera muhtaram dustó buzurgó, añí edonor bútore ze jahalot dehá zar, ze andaijja dehá zar, e andaijja ín zodi añí edonottún dur goríbolla mone hoódde óile, aijja tuloire aiyó, añí edone Allar Kuranor ayator misdak boni zaigói. Ó ma, one faidamon wala, ros wala, one am boni zogói, ros sára am no boniyo, ros wala am boni zogói, ros wala tham boni zogói. Ros no táile maincé no kine. Ros no táile íbar dam no táke. Gañtor fiyara gasót uçé, gulat táile ros. Gasór mazé gula asé dé, gular mazé ros zeéñtte aá cúru óibo, faga zeéñtte cúru óibo, tohón fiyarar lohór cúru ó. Eçé ros asé dé etolla. Etolla mera muhtaram dustó buzurgó, ros wala boni zaigói, elómdar boni zaigói, elómor hár zeéñtte homi zaibói, otóba elómdar bononor fore zodi elómdaror hók adai no gorí dé óile, añí edonor góror bútore kidnap goróiya toiyar óibo, kotol goróiya toiyar óibo, manúicoré haçoiya, dóroiya toiyar óibo. Añí edonor góror bútore hárami bebsá goróiya bari zaibo. One ar zeéñtte bebsáyi zeéñtte cúru ói zaiboi, hárami bebsá goróiya zeéñtte toiyar ói zaiboi, tohón bondo goríbar ar cúzuk no faiba. Suwari gas, naijjol gas uçíbar somot beha óile añára ki di ekkán? Gas diyóre cúza gorí di, gura tákite uzu ó fán. Gura tákite zodi one ekkán fíya diyóre, ki hoó de, ekkán gas kufi di, suwari gas, naijjol gasóre zodi uzu no gorón de óile, íba beha ói uçíbar uzu goríbar ar honó cúzuk asé? Asé. Yían óile haçi felon. Haçon sára, suwari gas íbar entekal gorón sára, naijjol gas íbare hótom gorón sára, íbare ki gorá no zar? Cúzu gorá no za, uzu gorá no za. Kiyá? Ziyán udbódon zeéñtte óil, zeéñtte beha ówa cúru goijjé, eéñtte añí edde fíya thaki no di de etolla. Yá, ó mera muhtaram dustó buzurgó, onor fuzzíaindor ekkán sikiuriti, onor fuzzíaindor ekkán zimmadari onor bútore asé. Ze fuzzíain cúço tákite, nofsó cúço tákite ma, one zeéñtte nomazor dawot no diba, halal haram sinai no diba, forisoy gorai no diba, boro onor foreyó, dhoóñr onor fore zeéñtte suriyan am boni zaiboi, one manúicor góror mazé hándani randani cúru goilleyó, e fuzzíainde suri gorá ar bondo no goríbo. Ebbe bicí bondo gorí felaile, raitte raitte cóoro biddúr suri gorá óile zari rakíbo. Yían than diyóre loi félai faredde nizamot. Rosí dóri engori than dile yá, hát fata zargói ek sur. Dóra honor forúa ítara zette maincé bicí mare, "Tui kengori suri gorós, uçó no, engori kengori uçós?" Hoó de, "Añí no uçí." Belot rakí fúañre, targán aste gorí ziyántu dóri fari yíantu haçi di, tarfore aste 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 thani loi aiyé. Yíantu uçá eçe bañdíle keéngorí sáços? Tohón ítar fokót sek gorí sádde eddúr beha ekkán asé giyar keñsir moto ekkán dhár ekkán jinis asé. Yíanor mazé hoóde ekkán lamba mikká bañc tuwai age, zaré góror mazé suri goittó zai, morai morai ere edde hátu bañdí keñsir moto. Tóile ziyántun cóuro biddutor talar mazé rosí asé uá, yíanoré engori engori haçi diliya, tarfore cóuro biddut yían uçí aiyé. Mani ebbar no faillé, suri gorí no faillé, íte fesa yían óile ektiyar goré. Ebbar aró no farer hoilé, mosjidor mazé hoóñtte notun notun kemfor manúic aibá de, bicí fáik no de. Erfore dóre fáki íba nosto ói giyé, areggúa gom diyé, nasoni fáki eggúa diyé, hon maincé faní gom de, íbattú hár ubai dór fori táikke, ó zibá fori táikke, íba óile loiyóre besi félai diyé. Jebol gardad, jibillat na gardad. Far e zagattú e zagat ói giyói. Óde añára aiyí diyé hoóde, ki hoóde mora gastolar uggúa uñsol far accíl. E far íba hoçé giyói gór bañdí félai. Tóile eto boro far foijjonto ek zagattú ar zagar mazé fana goronor ektiyar asé, yián fana goijjé en hoilé far lari félaiyé. E far o far ói giyói, e gáth o gáth ói giyói. Ogáth gáth ói giyói. En hoilé yián biccác za. Kiyá? En political ba en practical manúicottún, manúicor bútore aigiyói. Emon onzuk manúicottú zuar ói giyói, usol usol far foijjonto haçiyóre soman bananor torika maincóttun haçi aigiyói. Hóde yián biccác za, kintu suri goittó de age, zainamaz suri goittó de mosjidottún. Ki hoóde, mosjidor zainamaz no raikto, notun notun zainamaz zon asé suri gorí, cúndor gorí dúiyore besi félaito. Íte ehón gom ói giyé en hoilé, óde mazé mazé íte mosjidot zailé zainamazor mikká ebbar óile nozor zaibo. Hái re zainamaz, ehón beci dukkót fori giyé, hosto fori giyé. Tóile jebol gardad, jibillat no gardad. Tóile uggúa sur goróiya, íba bála óiyo hoilé hoddúr bála óiyo. Etolla mera muhtaram dustó buzurg, fordanocin ma boináin ól. Sur goróiya, suri goróiya, suri gorónor obbác yián aibar age, aññí donor fuain dhahañt bonibar age, sur bonibar age, aññí donor fuain kidnap goróiya bonibar age, zalem bonibar age, dhahañti goróiya bonibar age, zenakur bonibar age, hár ekkán jinícottún aññí donor fuaindóre basonnan aññí donoré lazem banai diye Allah taala. قوا أنفسكم وأهليكم نارا. Onor nizor nofsó nize jahannamor oinottú basai. Onor fuaindóre onor taalim diba, onor fuaindór bútore taalim salu rakíba. Allaye onor somazore, onor femilire, onor górore, boro boro zin notun notun hádesa ókkol añára funir, Allaye ínottú hefazot formaibo, alhamdulillah. Etolla mera muhtaram dustó buzurg, aziyar wazor moksod ólor bútore ekkán moksod rakí de, somazor mazé soledde ze jahalat tari andaijja dahá zar, azinna binna manúic kotol gora gori, kúnakúni gora, masum baiccár hottá gora, nizor bibire kotol gora, nizor bibire hottá gora, e somosto jinis ín hontú ayer, ín aññí done zodi bondo goríbolla sai, aññí donottún fañssán jinisor zorurot asé. Hoón jinis asé? Fañssán jinis yad rakíban, ín hoite hoite añár waz céc ói zaibo. Huzur tara onoráre kúb mulloban nosíhat goijjé, mar nosíhat goijjé, erfore añár huzure nosíhat goijjé. Ei waz zun goijjé, ín zotesto. Bad baki tarfore añáre dawot diyé, se añár somogé nai haçai dir. Añí hoidde añár nofsollai, añár nizor nofsó foriskar banaibállai, eçé mazkáne fákat di onorá kessú cíki faille bála hotá. Tóile mera muhtaram dustó buzurg, soledde jahalot zun, eçé bútore andaijja dahá zar, bar kúliya andaijja dahá zar. Eçé bútore notun hono abiskar, hono jinis abiskar nizera notun gorí goijjé de no. En ekkán mulukot aiyóre foóñssi goi, ze mulukor baire saile onor bútore zedún mamala soler, mukatala, mukabela soler, ín beggún baáror loi mil asé né náki nái? Baár loi ki asé? Mil asé. Tóile foribec loiyóre manúic bone. Madarasar dháke táke de uún ebbe nomazi no óileyo, kintu madarasar foti kissú muhábbot táke. Mosjidor dháke táke de ítara nomaz ebbe ettú hom foilleyo, kiyá bout mosjidor dháke nomaz no foré de manúic asé. Abar eçiyar hotá hoidde no, saiyó guccú zaibo goi. Bout manúic mosjidor meherabor loi baziye kintu ki no foré? Éilla bout mosjidor manúic ókkol asé. Tarforeyo kintu ítarar bútore ekkán Kuran hádisor muhábbot táke ek dóronor. Kiyá mosjid loi hañsé de, madrasa loi hañsé de, moktob loi hañsé de, ek dhákattún ek dhákattú ki táke, taallukat táke, somporko táke. Kiyá foribec ziyán asé yían kúb boro jinis. Etolla mera muhtaram dustó buzurg, one zodi Saudi Arobor zominor modde somoi haçon de óile, Onottún Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor muhabbot kolbor bútore ekká no ekká baribo. Zará sob somoi Mokka Corif, Modina Corif somoi haça, ítarattún Allar uore muhabbot, Rosulor uore muhabbot eto beci, namaz no foilleyo kintu Allar nam fúnonor fore fore ítarar dilor mazé ekkán ki foida ó, dhor foida ó. Namaz hom foilleyo, íba ebbe kastokar, dheli muzuri ham gorédde manúic óileyo, kintu Rosulor nam fúnonor fore fore sallallahu alaihi wasallam íbar bútore zobanottún yián bair ó. Kiyá ze zar loi beci hañsé táke, zar dháha beci táke, íbar moto bone. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, one zodi Amerikar modde zibon haçon, Amerikar manúic ólor halot deki deki ore onor bútore kissú aiyónor sombabona beci asé. One zodi Europe countryr mazé zibon haço, onor bútore Europe countryr manúic ólor obosta kissú no kissú lagit fare. Yá mere muhtaram dustó buzurgó, en ekkán zagar mazé bosobas goror, ze zagar modde manúic óle bútoror halot, bairor halot dekíte dekíte manúic íbar bútore in kissú no kissú asór farar náki no farar? Ó duniyar musolman ól, e kemfor zominor modde sóço masum baiccáre kotol goronor honodin añára 8 bosór, 9 bosór foijjonto honodin no fúni. Baire sóço baiccáre kotol goríyore, kundi kandi goríyore, firisor bútore golai diyé de, ze añára febaror modde fai, telibicónor modde fai, mere muhtaram dustó buzurgó, yián saite no saite bútore yó sóço masum baiccár kotolor awaz fúna giyé né náki no za? Bar kula maiyafuain ókkolore nizor zamaiye nizor istirire maronor hotá fúinte no fúinte, febaror mazé dekíte no dekíte, eçe bútore yó nizor zamaiye nizor bibire kotol goronor torika dehá giyé né náki no za? Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, suhbote saleh tura saleh kunad, suhbote taleh tura taleh kunad. One zodi háram manúicor fore zibon haçon de óile, onor bútore háram manúic ólor sifot aibo, bála manúicor sáte zibon haçon de óile, onor bútore bála manúicor sifot aibo. Tobligi walar fore somoi dile, ek din na ek din onore tobligor mazé hom az hom 3 din óile somoi lagaibar fikir goribo, alhamdulillah. Alemor fore tákile yó, one alemor sáte muhabbot lagaite lagaite, onor bútore e alemor kissú sifot aibo náki no aibo? One zodi nicakuror fore, modkuror fore, gazakuror fore, yabakuror fore, yaba bebsayir fore zodi one zibon haçon de óile, onor bútore hárami jinisor asór kissú na kissú foribo náki no foribo? Ek Allar bonda decót tákite sekretari ham goittó. Suñça no háito, mod no háito honodin. Íbare honó cókole mod hábai no faittó, sigaret hábai no faittó. Ar ek din bóle Moge dóri cúndor gorí, cótainna gorí dóri, ek kuñta gal sibi dóri, ar théng bañdíyore, cótani gorí ek kuñta dhík dóri hábai di félaiye. Íba bornona dedde, añár zibonor mazé, háyator modde añí Mogor fore etodin zibon haçair, honodin añáre sigaret hábai no fare, mod hábai no fare. Kintu arek din na dóri cótani gorí, Mog ókkole beggúne cótani gorí añárar góror modde kurar gusto diyóre hána háonor fore, añáre mod hábai no faredde tolla, sigaret hábai no faredde tolla, ar théng beggún bañdíyore cótani goríyore, lenda funa goríyore, añár galor bútore modor botol golai diye, faní golai diye. Hóde, Mog hodin eto boro, cúdu Mog noó, zará háraf gucthí asé, ze honó háraf manúicor fore zodi one zibon haçon de óile, ítarar kissú asór onor bútore faraibó de faraibó. Hóde añí ek din hóde tobligi ek amir sábottú fúinni, tohón añáttu biccác aiccé de, añár bela zeéñtte añáre Moge zeéñtte sibi dóri zeéñtte nicá hábai de félaiye, tohón añí buzít faijjí de, ze zar fore beci somoi haça, ítarar kissú asór hámaha manúic íbar bútore fara. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, hádisor modde asé, baccá duniyar zominor modde aiyonor fore, baccá duniyar zominor modde aiyonor fore, e baccáye maa babottún bóle 12wan hók fa. Zedin óite loiyóre neka goríbo, edin óite loiyóre 12wan hók, e baccá zibá duniyar zominor mazé aibó, íbaye maa babottún faibó. Ér bútore ekkán hók, ó ma, onor baccá duniyar zominor mazé aiyonor fore, One tahnik goráiba, hono nekkar dindar porhézgar alemor sabaya jinis onor baccar feçor bútore golai diba. Bála uggwá alem, bála uggwá murubbi dhahai aní zibá nomás ki no goré, kaza no goré, zibá rekod bála, háraf no, onor somazor mazé sobsaite bála manúic, hoóde ibáre dhak diyóre, hoito kézur sabaiyóre, kézuror guçali, otóba modú ekká gorí zibbát bazaiyóre, íbar zibbáttu loiyóre modú, sóñço masum bacca, zibá notun duniyait aiccé, íbare ekká gorí uoror talur mazé bazai don, iska nam tahnik hai. Hoóde yíanor wasetaye, one zaré beci muhabbot goró, íbaré diyóre de e hammán goráiyo, Allaye onor baccar bútore yó endilla istedad, endilla takot Allah foida gorí dit fare, subhanallah. Kiyá? Íbar lala, tutu, sebor wasetaye onor baccar bútore e sebor asór fori, íba yó íbar moto ze name otóba ki hoóde zaré di azan diyó, otóba zar name nam raikkó, buzurgo keram ókkolor nam raikkó, sahabaye keram ókkolor nam raikkó, tabiin ókkolor, murubbiyane keram ókkol, nekkar manúicor nam raikkó, namor asór íbar bútore fori, íba yó endilla ekdin íbar moto imandar bonit fare, subhanallah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgo, fordanocin maa boináin ól, foribecor harone añárar fuain ókkol dhahait boner, sur boner, yaba bebsayi boner, añárar fuain ókkol foribecor harone kidnap goróya boner, manúicore mari feloya boner, manúic hottá goróya boner, manúic kotol goróya boner, manúic hún goróya boner, mere muhtaram dustó buzurgo, ó fordanocin maa boináin ól, añí donin wazor maiddom diyóre honó dur gorai faittám no. Wazor maiddom diyóre manúic beggún honó nekkar bonibo de no, dindar bonibo de no. Manúic, beci manúic añí donor wazor maiddom diyóre nomazi bonibo de no. Aste aste kiyamot kayem óibolla Allah e zominor manúic ól beggúnore boddin banaiyóre sáribo. Ar noóile kiyamot kayem no óibo. Hadisor modde asé, Allah otókkun foijjonto duniyar zominore thikai rakíbo, zetókkun foijjonto duniyar zominor mazé illallah cobdo mukóttu bair goríye ki táibo, ziyada tákibo. Ar zeéñtte illallah hoóiya zaibói, imandar zeéñtte hótom ói zaibói, beiman ókkolor harone andaijja zeéñtte bari zaibói, aste gorí Allah duniyar nezamore báñgi felaibo. Tóile buzí faridde, waz gorí manúicore one namazi banai faittá no. Waz gorí yabattú firai ani faittá no. Dhahañti gorattú firai ani faittá no. Cút háttú firai ani faittá no. Zeddúr soór eddúr faittá no. Hoito zarar kolobor mazé hedayotor zaga táikke, zaga asé, wazor maiddom di, nosihator maiddom di, madarasar wasetai, moktobor wasetai, imam sábor wasetai, tobligor dawotor wasetai, dui ekzonor kolobor mazé hedayot rakár moto háli zaga asé dé, ín bori aibó dé. Ar 100 percentottún aró 60 percent foijjonto manúic aste aste andaijjat zaibói dé. Kiyá? Ki kayem óibolla? Kiyamot kayem. Toiyar ówa no foré, kiyamot kayem óibolla manúic boddinor songge bari zagói foribó. Etolla mere muhtaram dustó buzurgo, bortoman cómoi zin naformanir hár andaijja dahá zar. Fuainde nizor cúddur boinore zena goríbo dé hóbor fúna zar. Aññí eddonor góror bútore maar muntu zena gorédde endilla hóbor aññí eddonor hánot aiyér. Maa kissú hoói nofarér, baba kissú hoónor moto takot nái. Gúrai sailé babar bútore zenar sifot asé, maar bútore zenar sifot asé. Ehótolla maa yó durbol boni giyói, baba yó durbol boni giyói, sele sontan ólore zenar gunáttun basaibar honó suzuk dahá no zar. Etolla ó duniyar musolman ól, faida monwala manúic boni zogói, onottú maincé faida fade endilla boni zogói. Allaye onore ze takot diye, ze elóm onor sinar bútore diye, mere muhtaram dustó buzurgo, e elóm yián manúicore zanai doya bono. Fuañitta nomaz foitto abicor mazé eka eka no foiccó, onor dandak bandak manúic ólore ekka awaz diyóre mosjidor mikká bulai bulai anoya bono. Ó ma, one fuañitta nomaz foitto uitto, onor gór loiyóre bazaiya gór. One eka eka ozu banaiyóre nomazi no boniyo. Ó ma, bodona ziba hátot loiyo, one ziba bol hátot loiyo, One zibá faní haçoni hátot loiyó, e ibá diyóre one bera dákka awaz do. Ó futuinnar ma, añár góror dháhor maiyafua one nomás foitté uiththó né, en hoiyóre dhak doya bono, tohón óiba de كنتم خير أمة. Tohón Allar Kuranor moksód onuzai Allah taala aññí edde onore khaire ummot, behétor ummot banai dibo. Subhanallah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, ze fañssán amolor hotá hoilam, aññí edde onottún zodi jahalot soler dinottú basibálla mone hoódde óile, ekzone arekzonor fúçor bútore garai félar, kundi handi gorí félar, fúañre zená yó gorér, abar sur ó gorér, dhaháti yó gorér. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, abar mukti yó dawa gorér, mukti yó dawa gorér, thiañ yó dawa gorér, edún diya foribó. Ó duniyar musolman, e murubbi manúic, bura manúic, nizor fuain mukór mazé háñci fuçaibálla, góror mazé biyaraimma óile manúicor muhtáj ówa no foré fán. Nizor maiyafuare lamai dibar somot manúicor muhtáj ówa no foré fán. Nizor fualla bou anibar somot manúicor góre góre zaiyóre asár há no foré fán. En bura halotor mazé foijjonto manúicor dánot tará hañdot loibálla, manúicor góror dán daiyóre, e manúicor góror mazé lebari goríbálla. Ó musolman, Koksbazar, Sitang bibinno zagat zaiyóre ham goríyóre, thiañr buska loiyóre, górot aiyóre, manúicor muhtáji bad diyóre, nizor kodomor mazé nize théng diyóre, nizor soranjam beggún di zaibálla zibá foicá hamaito zar, ibáttun nái de etolla foicá hamaito zar. Endilla manúic ólore golaiyóre thiañ magodde zalem ól, Allah taala onor thíkana ki jahannamor ebbe nisor tobkat raikké, náki onolla abadul abad jahannamor mazé nam lekí félaiye hoi no fariyá. Etolla inottú zodi aññí edde onottú basito mone hoódde óile, rastattú no áñçi no faribá, no zai no faribá, bazaror mazé no zai no faribá, cóoror mazé no zai no faribá. Onottún zorurot lagedde óile hoito onor maáre loiyóre onottún Koksbazar hasfatalot za foré, onottún hoito onor fuaindóre loiyóre Sitagong hasfatalot za foré, hoito onor maáre loiyóre, babare loiyóre Dhaka hasfatalor mazé sikissá goitté za foribó. Ó ma, one zodi kidnapkari ókkolor hátottún one basibálla sóon de óile, ó ma, onor fuainde ze góror modde zenar rasta kúler, zuar rasta kúler, ó ma, ín beggúnottún zodi onottún basibálla mone hoódde óile, aijja loiyóre fañssán jinisor amol one salu gorí do. E fañssán amolor binimoy Allah taala onor góror cántir gór banai dibo, onor somazor dhaháitottún, surottún, kidnapkarittún Allah taala hefazot formaibo. Ek nombor, mere muhtaram dustó buzurgó, onor somazor modde noó, one ze góror mazé bosobas goró, onor góror mazé one de onor bibi loi ar onor fuain loiyóre onor ma baf sóho zodi fañszon sodosso táko, e fañszonor bútore uggúa fua hoito efzohánat, hoito madrasar mazé talebe elom hísabe nam leká diba. Ek nombor amol. Ek nombor amol, kidnap gorónottú, maramarittú, dóradórittú, dhaháti gorí loi za, suri gorí loi zattú basaibálla zodi onottún somazore zodi foriskar banaito mone hoódde óile, ek nombor amol, onor bútore kurdaga doya toiyar goró. Ó ma, endilla suzuk, endilla mouka ar no faiba. Efzohána onor matár uore, madrasa onor matár uore. Fote fote madrasa, fote fote moktob, fote fote efzohána dahá zar. Aijja óite loiyóre ek nombor amol, onor bútore, onor femilir bútore, onor góror bútore, uggúa masum bacca, uggúa 9 bosór, 7 bosór, 8 bosór óiye de baccare, aijja óite loiyóre gaar mazé kuruta golai diyóre, hoito madrasat golai diba, hoito efzohánat golai diba. Faida ki óibo? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam formar, duniyar zominor modde zedún mokhlukat ókkol asé, somosto mokhlukat ólor bútore sobseite beci dami, sobseite beci kimoti wala, خيركم من تعلم القرآن وعلمه. Aññí edde onor bútore sobseite beci dami, sobseite beci izzot wala, sobseite beci uttom honnúa hoit faro né? Ziba forer ar forar, subhanallah. Ziba forer, Kurane Kerimor telawot gorer ar gorabar, madrasar mazé talim der añár modorasar mazé taalim lor, foriya ar foroiya, iín óilde somazor mazé sobse beci dami. Allar nobir sóhi hadisor hotá, manúcor banaiya hotá no. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, hatta ki ototuku foijjonto zikir asé ze talebe elom koborstanor dhákottún añçi zaibo, koboror facottún añçi zaibo. Ei talebe elomor, ei elomor wasetaye, ei masumiyotor wasetaye Allah taala talebe elom zetukkún foijjonto koborostan farai no zagói, totukkún foijjonto Allah taala koborstanor azabore bóle tiya gorai raké. Subhanallah. Táile endilla uggwá talebe elom zodi góror mazé tuli faijjó de óile, ze talebe elomor maddom diyóre koborstanbasi ókkole cánti fa, mora manúcottú zodi cánti hásil goródde óile, e talebe elomor wasetaye Allah femilir maincóre cánti dite Allattú honó befar asé né ze? Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, hár ekkán góror bútore zodi kurta ola táke de óile, mere muhtaram dustó buzurgó, íba efzohánat óile, íba madarasat óile, e talebe elom ólor wasetaye one asta rakít faribá, biccác rakít faribá. E talebe elom íbar uore hámica 24 gónta Allah taalar especial rohomot nazel ó. Ze góror modde 24 gónta Allah taalar rohomot nazel ó, e góror bútottu honódin kidnap goróiya toiyar ói no faribó. Subhanallah. Táile ek nombor amol, onor góror bútore ze salot táko, e salor bútottún uggwá ki toiyar goríba? Kurta ola toiyar goríba. Faijjum né de incállah? Uggwá kurta ola toiyar gorí no faribá incállah? Ehón beci tiya hóros no, cúdu bótti gorai diba, bas. Ar bad bakigín madarasa ola manage gorí dibo. Bótti ói somot hoito onottu 2000 gó tiya loibo, hoito 2500 tiya loibo, hoito 1000, hoito 1500 tiya lor. Ar bad baki górottu hána hái aizar, ar hóros nai. E 2000 tiya di bosór céc gorí félar. Forikkár mazé 500 tiya loi lor, 100 tiya loi lor. Ebe mana fonna foredde mana. Amerikattún ek banda kol dedde, "Huzur, tiya hamaiyóre huzur, tiya sóke no dókir, keén gorór?" Uggwá fua fonna foraito sailé, añár hamair foicáre sair bák gorí sáre tin bák beggún diba dóddo añára gaththí diya foré. Aññí de bála hotá nái, ín ahératolla zomor. Huzur, fonna foraite etto hoctó Yurop kantrir mazé, Amerikan decór mazé, fuaindáre elóm tolob goraite edún hoctó. Táile tarár tulonai eçé añára zará así, ebe mana no fonna forai diya. Mana, mana. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, endilla sóhi torika fonor foriyó, aññí edde one zodi góror bútore uggwá kurta ola toiyar gorí no fari de óile, onor formuli saira, one kúm maron sára ar honó torika nai. Onor gusá one mari dite laiggón diya, uggwá kurta ola toiyar gorí no faro de óile. Ze kurta ola duniyait házot aibo, ahératot házot aibo. Táile ek nombor amol talebe elóm tulo, ek górot ezzon ezzon. Dui nomboror modde mere muhtaram dustó buzurgó, fottíek femilir mazé ekzon na ekzon tobligi wala toiyar goró. Hozon? Duizon no hoir, aññí aijjó ezzon ezzon hoidde. Hobon amolor hotá hoibolla saidde? Fañssán. Ere bútore ekkán ki ze? Góre góre kurta ola tulo, uggwá uggwá kurta, uggwá uggwá kurta. Erfore dui nombor amol uggwá uggwá tobligi wala tulo, zibar matár mazé sob somot tufi tákibo, ze tufir wasitaye manúic ibar matár mazé sob somot Allah taalar rohomot nazel óibo. Subhanallah. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, e dui nombor amolor wasitaye onor góror modde keén óibo, ki faida óibo? Ze somosto manúic ól tobligor mazé somoi der, e toblig ólor faida boyan goredde. Kitabor mazé tobligor sairgán foijjonto boro boro faida boyan gorer. Zará toblig gore, Allah taala e sair kisimma faidattún manúic ibare Allah taala honódin háli no rakíbo. Subhanallah. Ere bútore ek nombor faida, Allah taala manúic ibar ahlakore bóle, Allah taala nobir ahlakor sáñte cúndoijja ahlak banai dibo, alhamdulillah. Dui nombor faida, mere muhtaram dustó buzurgó, e tobligor wasitaye cúdu ibar ahlakore cúndoijja banai dibo de no, ibar wasitaye ibar zun roktor somporko asé, e roktor somporko ókkol zará asé, itarar bútore ibar tobligor sóhi torikar tobligor asór foida gorí dibo, subhanallah. Tóile aññí ekzonor wasitaye zodi añár roktor somporko zun asé, Iínoré zodi Allah taalar rohámotor nozore saádde óile, aññí ekzon dawotor ham gorí diyanolla, añár femilir mazé manúic zuún asé, iínoré zodi rohámotor nozore saádde óile, mere muhtaram dustó buzurgó, aññí edde onor góror mazé rohámotor nozor zodi Allah taalar táke de óile, aññí edde onor góror bútottún suri goróya, dhaháti goróya, kidnap goróya honódin toiyar ói no faribó. Ze góror mazé Allar rohámot foré, gór yíanor mazé ar dhaháti uçíto no, suri uçíto no, za gór yíanor mazé ar nicákur uçíto no, modkur uçíto no. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, dui nomboror modde fottí ek góre góre tobligi wala toiyar goró. Ek nombor amol kurta wala toiyar goríba, ek góror mazé ekzon ekzon. Dui nomboror mazé tobligi wala toiyar goró, ek góror mazé kompokke ekzon. Baba zodi tobligi wala ódde óile bála hotá, ma zodi tobligi wala ódde óile bála hotá, bái zodi tobligi wala ódde óile bái bála hotá. Endilla góror mazé honó ekzon no ekzon tobligi sodosso hámaha tákonnan dorkar. E tobligi wala tuló, fottí ek góre góre ekzon, incállah, tobligi walar wasetai Allah onor góror bútore dhaháti gorá, suri gorá, zulumi guná goráttun Allah taala gór yíanoré hefazot formaibo, alhamdulillah. Hoón ki ze amol yían? Tin nombor amol, mere muhtaram dustó buzurgó, aññí edde onor zun akhlak cúndoijjo bonibálla, aññí edde onor góror ahwal faldaibálla, fuainzindor mon mansikota faldaibálla, ze bohu bosór, cóto cóto bosór age óite loiyóre, mere muhtaram dustó buzurgó, Hozorot ji Moulana Iliyas sáheb rahmatullahi alai tobligor baniye aññí edde onor góror bútore bútore ze kitab fa foóñsai diye, mere muhtaram dustó buzurgó, ze Fazaile Amal namok ze uggwá kitab aññí edde onor góror bútore aiyóre foóñsai giyói, e kitab íba fori failleyó no failleyó, ó musolmanor maiyafua morotfua, onor góror bútore añzir mazé, onor góror bútore tottar uore sáñçor bútore, uggwá onor góror bútore hámaha Fazaile Amal kini rakíba. Faida ki óibo? Allah onor góror bútore lenda funa accíl ítararé fordawala banaibó, subhanallah. Mere muhtaram dustó buzurgó, e Fazaile Amalor fozilot boyan goitto zai, Pakistanor tobligi kahini buzar, ze Pakistanor modde ek somoi tobligor házor honó torika no accíl, mere muhtaram dustó buzurgó. Honnáttu óite loiyóre tobligor haz cúru óiye yían buzáito zaiyóre kitabor mazé góthona lekér. Ó duniyar musolman, ek din na tobligi sáñti ókkol zeéñtte ek góror mazé dawot dito giyé, e góror mazé fordar sáñte no sole, befordar sáñte sole. Tobligi walar zobanor modde Allah eto micthi raikké, eto modur cánti raikké. Awaz zodi fúnedde óile sal diyé de Molana sáfor awaz, ek sal diyé de manúicor awaz, tin silla diyé de manúicor awazor mazé ekkán Allah asór foida gorí de. Boyan zeéñtte cúru goijjé, górwalaré sáñte sáñte ek sillallai bóliyóre tockil ói giyé, subhanallah. Tobligi wala górwalaré ek sillallai loi giyói. Kintu mere muhtaram dustó buzurgó, Allar bonda ek sillar mazé zaiyóre mukór mazé dari raikké, sunnoti lebas fucak findiyóre, Allar bonda zeéñtte abar góror mazé wafes ailó, mere muhtaram dustó buzurgó, dehá zadde góror bútore maiyafuain zuún asé, beggún fordar sáñte dehá zar, maiyafuain únore sinibar moto honó sáiddo dehá no zar. Tohón fusár goijjé, mere muhtaram dustó buzurgó, yían hár gór? Yían tuáñr gór accíl, gór yían to endilla fordawala no accíl, beforda accíl. Aijja gór yíanor bútore hala burká ká dehá zar, tohón góror bútottún awaz aiyér, añára honó bairor maiyafuain no, añára óilam de ó cámi, one añár cámi, añí óilam de onor istiri, subhanallah. Hoóde forda kene? Tohón góror bútottu awaz der, ó cámi, onora to tobligi wala, tobligir modde tockilor maddome loi giyói. Kintu tobligi walar ze fazail amal accíl, e fazail amal onora boccíla de, e boirar mazé, siriyanor mazé félai giyé goi, subhanallah. Añára mazi kitab ibá kúli sailam, ek din foillam, dui din foillam, tin din foillam, mere muhtaram dustó buzurgó. Ek kitab kúlonor fore dehá za, Zeçé Hozrote Sumaiya rodiyallahu taala anhar wakiya dahá zar, zeçé ma Khadijatul Kubra rodiyallahu taala anhar wakiya dahá zar, zeçé ma Aisha Siddika rodiyallahu taala anhar wakiya dahá zar, zeçé ma Fatema rodiyallahu taala anhar wakiya dahá zar. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, ó cami, añára e kitab din din foitte foitte añárar bútore Allah en ekkán muhabbot foida gorí diye. E kitab ibár wasetaye añárar córilor modde hala forda ola borká tuli félaiye, subhanallah. Tóile mere muhtarom dustó buzurgó, e fozaile amalor bútore Allah eto boro cokti dhukai diye. Eklasor niyote kitab leikké, tobligor nesab banaye. Aijja pitibir anase kanase foóñsi giyé de ekkán dawot, dawote tobligor mehennot. Pitibir bóle en ekkán zaga nai, ze zagar modde e dawotor mehennot no foóñse, endilla ekkán bóle ehón ar hono zaga nai, subhanallah. Allaye dawotor haz emon anase kanase foóñsai diye, zentú bel uçé, surjo udoy ó, surjo uçé, eçé foijjonto foóñsai diye, subhanallah. Hozrotul Allama Mufti Azam Mufti Taki Usmani sáheb damat barakatuhumul aliya, bortoman biccor sobsaite boro mufti sáheb. Tañí zentún bel uçé dec iyanot sófor goijjé, subhanallah. Hóde eke eke sari fañs bar foijjonto sófor óiye. Zentún bel uçé, ze se zeçé, zentún bel gole, dec eçé. Hóde eçé foijjonto dawotor haz foóñsce, eçé foijjonto madarasa kayem óiye, subhanallah. Tóile mere muhtarom dustó buzurgó, e dawotor mehennotor torika ze fozail amal boyan gorí diye, banai diye, toiyar gorí diye. Ó ma, onor góror mazé hoito Urdu fori fare, hoito Arobi fori fare, hoito Bangla fori fare. Mere muhtarom dustó buzurgó, one zodi fozail amal góror bútore zodi Urdu fozail amal kini rakó, Banglar mazé leikké de fozail amal kini rakó, e Bangla hoito Urdur modde, onor góror modde eddin na eddin talimor borkote Allah taala ei góror maiyafua ólore forda ola banai fare né naki no fare? Ze Allaye lenda funa accíl, beforda giya accíl, gór iyanore forda ola banai, añí de onor gór to ehóno lenda funa no, beforda gi no, kolob nosto ói zargói de, e fozail amalor dawotor wasete kolobor modde Allah taala, Allah de Allah Rosulor muhabbot golai dit fare naki no fare? Etolla tin nombor amol, ó fordanocin ma boinain ókkol, fottíek góre góre uggwá uggwá fozail amal kiniba. Bicéc gorí ekkán request, Rohingya zobanor ze community toiyar óiye kempor bútore, e communityr prodán sóho añárar muhaddis sáheb huzur muhtarom sáheb damat barakatuhumul aliya borabor sóho Hozrote Hanif Rageb sáheb rahmatullahi alai ei báca toiyar gorí giyé. Ar añárar muhaddis sáheb huzur tara beggúne miliyóre báca iyanore ektetam gorér, etmam gorér, cúndoijjo zahér gorér, zatilla cúndoijjo óibolla. Onorar hañsé request tákibo de, onora e fozaile amal lore Rohingya bácar mazé banai félo. Kiyá añárar góror modde agor ma boinain ókkole Urdu fori faitto. Ehón ar moktobot zaiyóre Urdu foronor sorca íba báñgi zargói. Agor maiyafuainde éçe zuan ói zaitoi, kintu fonná foriyóre górot aái zaitoi duwa. Ehónor maiyafuain, ehónor zun moktob soler, éçe bútore ar fozaile amal beci zabar in dui ekzone foraile forar, ar ruine arek laine fonná forar, hoito madarasat golai diye, hoito hefzhanat golai diye, ar íbattú mahrum ói zargói. Tóile ene tene dour solodde íbar mazé Urdu foraiya homi zaibói. Fozaile amal buzóiya, muntahab hádis buzóiya, ar beci zebor buzóiyar hár homi zaibói, age beci accíl. Ei hísafe ze request án goríbolla sai, Rohingya zobanor ze community onora asón, meherbani goríyore e fozaile amal, zibá uggwá oitijjobahi kitab, zibá zug zug dóri soli aiyér, zibár maddóm di cúdu lokkó no, miliyon miliyon manúic tobligi wala boni, akhlak wala boni, cúndoijjo zibon gothón gorér, e kitab ibáre inkar gorónor ar honó torika nái. Bohú batel ókkole, bohú ki hoó de endilla, e fozaile amal birodítakari ókkole añára neçot dekkí, sorasori dekkí, kintu honíkkar takot aij foijjonto eddur no óiyo, fozaile amalore dafon goranor moto endilla takot aijjó honíkkattú foida no óiyo. Cesta goijjíl kintu, hoó de eçé zoif hádis asé, zoif hádis ki hoó de Abu Dawud Córifor bútore nái? Ziín añára Abu Dawud Córif fori aiccí, Nasai Córif fori aiccí, Ibne Maja fori aiccí, e kitabor bútore hádis ibá zoif, endilla hádis bout fori no óiye, Toi íba ke meçir tole dofon goittó no hoór, ar ibáre norom faiyé dé niki ibáre meçir tole dofon goittó hoór dé. Ibár dara házar házar manúic din mukí boner, házar házar manúic ki hoó dé Allah mukí boner, házar házar manúic mosjid mukí boner, házar házar manúic namazi boner, házar házar maiyafua akhlak wala boner. Ibáre niki tanathani goijjé, bout goijjé, kintu honókiye e fazaile amalore dafon goráibolla, batel hoiyóre gúcona dibolla, honíkiyóttu takot no dóre. Ei hísafe hoitó saidde Allar waste meherbani gorí, ibá uggwá oitijjobahí kitab, musolman ókkolor akida, musolman ókkolor din susto rakíbolla, foriskar rakíbolla, Allah mukí óibolla, din mukí óibolla, e fazaile amal awamolla bohú boro uggwá kitab. Añí en no hoir, Riyadus Salihin ki añárar koumor, añárar zatir, musolman zatir akida susto óibolla ibá hoilé no niki? Añí no óibo no hoir. Osubida ki asé? Riyadus Salihin górot kini rakíban, Buhári Córif kini rakíban, Urdu córa kini rakíban, Muslim Córif kini rakíban, Urdu córa kini rakíban, zoto hádisor kitab asé proyozon onor góror bútore one laibreri banai felogói. Kintu awamun nasor loiyóre hoñsorite hoñsorite, kélaite kélaite, bortoman cómoyor am manúic, awam manúicor zehénore foriborton goríbolla ze sáttor obosta óite loiyóre fikir goitté goitté ze fazaile amal bair óiye, ibár bútore ekkán nur asé, meherbani gorí e kitab fore onora, bicéc gorí kemfor bútore Arakanor Ruáingga musolman ókkolor lai, ibáre Ruáingga bacár mazé onora ki gorón? Ki hoó de, dubacá gorón. Ruáingga bacár mazé ibáre fallon. Zedún góror mazé ehón Ruáingga bacá foribar de manúic ókkol asé, maiyafuain ókkol foidor, súço baiccá ókkol foidor, e súço súço baiccá ókkol zette fazaile amalor talim loibo, íba ekdin hoibo de, iskulor mazé zodi fusár gore tui ki óibolla sós, íba añáre no hoibo, añí mastor óibolla sair, añí dhaktor óibolla sair, añí injiniyar óibolla sair, añí biman saloi óibolla sair, añí helikoptar saloi óibolla sair, añí ki hoó de, endilla Honda saloi óibolla sair, íba añáre no hoibo, íba awaz di hoibo de, ustad, sar, añí saidde, añí Hózorote Umoror moto dami sahabaye keram ókkolor moto sahaba bonibolla sair, subhanallah. Íba ekdin hoibo, añí Ali rodiyallahu taala anhur moto bahádur bonibolla sair. Íba ekdin hoibo, Hózorote Hanzalar moto añí bahádur óibolla sair. Íba ekdin hoibo, Hózorote Hamza rodiyallahu taala anhur moto añí bahádur óibolla sair. Íba ekdin hoibo, añí Amr bin Jumuh rodiyallahu taala anhur moto bahádur óibolla sair. Íba ekdin hoibo, añí Hózorote Abu Bakar Siddik rodiyallahu taala anhur moto juan bahádur óibolla sair. Subhanallah. Kiyá? Íba Hózorote Abu Bakaror fozilot hoçé foijjé? Fazaile amalot. Hózorote Umoror fozilot hoçé foijjé? Fazaile amalot. Endilla zette sahabaye keram ókkolor gótona onor góror mazé zari tákibo, añí Kúdar kosóm gorí hoit faijjum, incállah, ekhlasor niyot gorí so, onor somazottu kidnap gorí dur ói zaibo, incállah. Yían añára hoi mosjid talim, gór talim, toblig ola beggún mocuwarat boile, fañs ham salu asé né ze, alhamdulillah, salam óiye né ze, alhamdulillah, hozan anik óiye, 10-12 zon óiye ze, mosjid talim soille alhamdulillah, góror talim soille alhamdulillah. Bes, halas. Mocuwara ói giyói. Kintu íbar góror bútore no fazaile amal asé, no muntahab hádis asé, no uggwá ki hoó de hádisor kitab asé, eçé talim horíkka no de. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, tin nombor amol, onor góror bútore fazaile amal kini rakíba. Ze awamun nasor zehen foriborton goríbolla fazaile amal aññí de onor góror bútore, góre góre, duane duane besedde dahá zar. Kintu uggwá fazaile amal 200 tiañ, 300 tiañ di kiniyóre góror bútore one fazaile amalolla ekkán zaga goríba. E fazaile amalor wasitaye Allah onor górore cántir gór banai dibo, alhamdulillah. Amol hoón giyé? Ek nombor góror mazé uggwá ki tuliba? Kurta ola. Dui nombor uggwá tufi ola, tar mane tobligi ola. Tin nombor fazaile amal kiniba. Ho házar tiañ uggwá? Uggwá ho házar tiañ? 3000 no hono? Hodún? 200, 250. Bangla fori zanile Banglat kiniba, Urdu fori zanile Urdu kiniba. Ei ze ki hoó de, añárar request zodi kobul gorí zodi Ruáingga bacár mazé zodi eçé bútore zodi fazaile amal loi gorér de óile bas halas, fazaile amal Ruáingga bacát fori fariba. Beta international kitab ói giyói, sára biccór world or manúic ókkole fazaile amalore English ot goijjé, Arabit goijjé, Farsit goijjé, hár ek bacát goijjé. Ruáingga bacá zehetu notun bacá óiye, Ruáingga bacát ki gorí faitam. Tóile er fore mere muhtaram dustó buzurgó, ar duiyán amol, e duiyán amol aññí edde onor góror bútore fottí uggwá musolmanor maiyafua morotfuattún mukosto rakón dorkar. Duiyán amol óilde dua, dua. Uggúa óile Allar dorbarot hoiban, اللهم ارزقنا حسن الخاتمة، اللهم ارزقنا حسن الخاتمة. Ai Allah, añár moot ziyán asé, yíanoré ekká one cúndoijja moot diyó. Allah, añáre one musibotor mazé félaiyóre mari no félaiyó. Allah, one añár ektetamgán nicá hánat no goijjó, mod hát no goijjó, zuwa kélat no goijjó, háraf jinis bebsá gorát no goijjó, manúicoré morat no goijjó. Allah, añár ektetam ziyán asé, Allah, one ekká añár ektetam mane ekká cúndor gorí ektetam goijjó, subhánallah. اللهم ارزقنا حسن الخاتمة. Allah, one añár entekal ziyán asé, yíanoré ekká cúndoijja gorí goijjó. Ze bohú mobailor modde dehá zar, bohú manúic nomazor imamoti goredde, sóidat giyé de, Allar banda moriyóre sóidar mazé uñti ói táikke, subhánallah. Bohú manúic ól kolima foitte foitte zobanottún hádisor boyan goitte goitte duniyar zobinottún entekal ódde dehá zar. Bohú manúic tawaf goitte giyé de, tawafor mazé foriyóre moriyar goitte dehá zar. Bohú manúic ól hoj goitte giyé de, Allar eto boro boro bidanor modde sada hore beraiya mora dehá zar né naki no zar? Ai Allah, añár mottán ekká ruza raká halotor mazé, cukkurbaror din nomazor halotor mazé ruza raká obostái moot goijjó. اللهم ارزقنا حسن الخاتمة. E dua beci beci foriban. Hon giyé amoliya? Sairgán giyé. Ar uggúa dua foriba de. اللهم إني أعوذ بك من موت الفجأة. اللهم إني أعوذ بك من موت الفجأة. Ai Allah, añáre hotát moutottún añáre hefazot formaiyó. Ai Allah, añár zindigir mazé hoto kessú jinis táki giyói. Añí nomaz fori no fari, bouwore hoi zai no fari, añár fuaindore hoi zai no fari. Hé Allah, añí fólanattú thiañ fair, góror mazé honókiyóre hoi no zani. Añáttu fólanaye thiañ fadde, añí góror mazé honókiyóre hoibar cúzuk no fai. Hé Allah, añí omuk zagar modde ekzonor gibot goijjílam, e gibotottún añí íbattún maf sai no fari. Ehótolla añáre keéndilla moot no goijjó. اللهم إني أعوذ بك من موت الفجأة. Hotát moutottún Allah, one ekká añáre hefazot formo. Hotát mori giyói, ki óiye né ki no, hontú aiyé né, hone ki goijjé né naki no goré, haré maijjé, mari aiyé né naki no mare, naki nica hái diyé mori giyói hon óibo, naki ki hoó de gaza hái diyé mori giyói, naki yaba añça beci feçor mazé foçof giya, feçor bútore dhúkai diyé fúli mori giyói, hoillan moijjé hoi no fare maincé. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, 4 nombor amol óilde, اللهم ارزقنا حسن الخاتمة. Allah, añár moot ziyán asé yíanoré cúndoijja gorí goijjó. 5 nombor amol, اللهم إني أعوذ بك من موت الفجأة. Allah, one añáre hotát goríyore, añí kissú hoi faillám, no faillám, endilla no fan. Allah, añáre hotát goríyore moot ziyán asé yíanottún, añí onottún fana sair, añáre ekká fana diyó. Bout kiyé moribár cómot de, "Ó fudain, añáre ekká lebur córbot do," hoór né naki no hoór? "Ó fudain, añáre ekká sinir córbot hábo, añár daçali fuwai zargói fán lager, añáre ekká faní hábai do." Tóile honó honó cómoi mootor ottór mazé ekká faní háit faijjé, íba essát bol fa. Íbar gorgorani ekku bol fa. Íbar matá ekku húñc. Honó honó cómoi córilor mazé fanír obáb táke. Córil fuwai zagói Azrail alaihissalatu wassalamor sibanor harone. Tóile ekku faní foille, tóile ekku bol fait fare. Tóile mere muhtaram dustó buzurgó, honó kiyé endilla, góror dháke endilla moribár cómot de Allar bondar dháke zaiyóre kolimar tolkin diyé de óile córiyot onuzai boro awaz dino, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Aste aste zeéñtte one kolimar awaz diban, boro goríyore no, íbattún hoctó lage de endilla gorí no. Aste aste súñço súñço awaz di zodi one kolimar tolkin don de óile, mosjidanottú boi boiyóre aste aste sura Yasinor telawot goron de óile, sura Tabarakallazir telawot goron, mubarak mubarak surar telawot goijjé de óile, Allah taala íbar entekal ziyán asé, yíanoré bálair sáñte entekal gorit fare. Subhanallah. Etolla Allah, اللهم إني أعوذ بك من موت الفجأة. Hotát gorí moot ziyán asé, endilla mootottún añára onor hañsé fana sai. E dua 2 nombor, 4 nombor, 5 nombor, e duiyán amol óilde dua, ar uún óilde amol. E duagín zodi añára cíki barbar amol gorí Allar dorbarot, Allah, Añár moottán cúndoijja gor, hóthat mootottú añáre hefazot forma, onottú fana sair. Ar góror mazé uggúa talebe elóm táke dé óile, uggúa tobligi wala táke dé óile, talebe elóm ólor alada borkot, Allah asmani borkot nazel goré dé óile, tobligi walar harone zodi onor góror mazé rohomot nazel ó dé óile, onor góror bútore zodi hádisor kitab táke dé óile, fazailor kitab táke dé óile, onor fuain de 24 gónta zodi sahabaye keram ókkolor itihas boyan gorát táke dé óile, añí acá gorí farir bortoman cómoi illa sobsaite beci betar cikitsa inor maiddom di Allah onor góror bútore andaijja zon asé, andaijjare dur goribo incállah. Faijjum né de incállah? Hás gorí solodde cómoi.